saaqqariartorpara. Silagissuaq. Aqagu aallartussaagama Nuummut uterlunga. Taava pinngitsoornanga Nasaasaa qaqeqqittariaqarakku nalugakku Sisimiut qaqugu tikertusikkumaarnerlugu. Timera qasoqqalaartorujussuuvoq ullut kingulliit, timersortarfimmi unammisoornikuugatta ullut tamaasa tassa timersortarfimmiilluta nipermiulluta, håndboldimi meeqqat unammisaqattaaramik Børnecup. Taava qasoqqasaqattaarluta angerlarsimassanata timimut malunniuteqqagami. Pingaartarlutalu ullaakkullu timersortarfiliartuaannarluta tassa makiartuaannarluta. Kisianni Sisimiuniinneq nuannersuarpoq. Assorujuk. Hej. Massakkut nalunaaqutaq 12.23. Sisimiuniippunga suli. Nasaasaa qaqiartorpara. Naggataajugallaq. Qaqiniarlunga aapinga Noah ersilaarpoq. Aqagu Nuummut uterlunga aallartussaagama. Immaqa. Qaqeqqinngitsuussagukku peqqissimissagama. Timera qasoqqalaaraluartoq. Immaqa ingerlarsorujoorpunga. Allanik inoqanngilaq. Ilassarsiornikuugaluarama soorunami inuit sullapput. Ajornavianngilara aasiit kingullermik kisimiillunga aamma qaqivara. Massakkut sukkanerunissara naatsorsuutigivara aqqutaa ilisimaneruara. Kingullermik aqqutiliornikuuvunga taavalu aqqutik utimut. Aqqutaa ilaarnerunikuullunga taamaattumik nalunnginnerujuuara sukkuussallunga. Kiak, qummut imertalaalerpunga. Immi mamartoq. Mama. Nillaarik. Aa, immi mamaq. Qummut aallaqqippunga. Tuttu anaqakujulluni. Maani. Niviugassui. Qaninnguanginnaavittut. Kukiissuit uterpakka. Så. Aamma majuarfissara, qallorfissara siulleq. Kingullermi ukua ujaqqat tungujorluni ilisarnaasersukkat malikkakkit. Taava aqqutaa sinnera pikani qalipaateqarnani tammarakkit. Taava aqqutaa ilaarnagu sukkut tamaani tappikani qallorpunga. Innasiuararlunga. Taava kingullermik ugguuna ammukarpunga. Aappik aqqutikka. Tassuuna qummukassuunga pikaniippoq narsaamanertaasaasannguaq qummut aqqutaa ajornanngitsuararsuaq. Una qaqigukku tassa. Aaku. Aqqutigisimasaat weekendimi immaqa. Nå, ajutoorpugut. Tummarfiga ajutoortoq. Aappa. Ikunnga naluara pissusinnaanerlunga. Unalia qallortorpunga. Ikuunnarniarlunga. Det er nok den forkerte vej, jeg går. Una qallunnassuunga. Anngilaq. Ajornavianngitsoq soorlu. Inga una qunnuna aalasoq. Tummarfiga ajulaarpoq. Tiguffissoqarnanga. Mamia innartuarpunga. Una ajornanngitsutut isigisara ajornaasa. Qaqiffigisara ajorpoq. Kanunga aqqartariaqassuunga. Ugguuna qallorfissoqanngilaq. Una qivi. Tummarfissannik una. Imaattoq. Una ammuinnaarsuunga. Oh my gosh. Soorlu pikkunartorsiulaalerlunga. Apummut pisariaqassuunga uunga. Held og lykke til mig. Illuanusaallunga. Una. Maalisariaqassuara. Aamma inorlillugu. Ammut ingerlavunga. Kukkugakku una. Manngertikkiartortoq malunnarpoq. Una aqqutiga. Taava ammut ingerlasariaqassuunga. Sanimoorpunga massakkut. Unnumattoq. Mattu siartortukasiugami. Aiku. Kiak. Kanani innartuarama kukkullunga. Aammami qummukaqqipparaa aatsaat. Aqqutaa uniulaarlunga qummukarama. Kisianni aajuku. Aqqutaa naneqqippakka. Aputeqanngitsuuppat erseqqarissorujussuugaluarpoq. Kisianni immaqa. Inga. Aana. Alannguusannguaq tikippara. Ja, alanngortaq qulaani pivunga. Maani kingullermi imaluunniit siullermi. Maaniikkama maannalia qaqqivvunga. Uffa kanuunaartussaallunga. Kanuuna innartuararlunga, qallorlunga, qaqikujullu. Kingullermi aqqutikka. Aiku. Imilariarlunga. Kusanaq. Qummukaruusaalerpunga. Sukkut tamaani maasaqarnarpoq aasiit. Humiatsiaq. Ippivunga. Kia. Aaqqatilerpunga. Qallunaasartaa tappika. Aajuku aqqutikka kingullermik. Aqqutigiuminarsisimasoq. Qallunaasaq. Aana. Ja, aqqutiliakka ajoraluanngillat. Juhu. Ii, qaqivara. Ui! Naa, maasunga. Sima. Maasaqarnartoq. Ui! Maasaqarnarpoq. Yay. Juhu. Aha, internetti. Aha, taava. Woo! Nasaasaa qaqeqqippara. Kusanaq. Isikkivigissuaq. Nå, immaqaana kanna assilitittarfigigaa soorlu. Aajuna, una. Pissilluni. Immaqaana taanna. Isikkivigalugu. Kusanaq. Attaviluttoruna mobiileq. Ikani kisimi attaveqarpasittoq. Oh my gosh. Yay. Aputaannaagami. Qupparuuna sumittoq. Uai! Assa! Aqitsuinnaq. Unappajus. Torrak. Iliartulaarallarlara. Ujarak Inussivimut pikunga. Så. Uku nakkaasimasut. Qaavilli torrak. Ingikkiartortarsimassuammi. Quppaq taanna assilitittarfia immaqa aputaannaasimagami ersinngilaq. Taavalu pissittarfianngooq assilitittarfiat pisseriarluni taava assilitilluni. Aamma taanna nassaarisinnaanngilaq. Sumiissimanarpoq. Ujaraluarakku una. Sisimiormiut alaterilaarallarlakka. Nå, ammut Nasaasaaq qujanaq, nuann' misigalunga, misigalugu. Taamaallunga ajornanga peqqillunga Sisimiut tikeqqeriarukku qaqeqqikkumaarpara. Aqqutaa nuannersuarpoq, oqissuarpoq. Kisianni kanna allunaasartaat nalaa nangiartartunut imaat. Innersuunnanngilaq. Nangiarneq ajortunut, nangiarpiarneq ajortunut innersuunnarnerup qaqinissaa. Uannut ajornanngitsuara. Mamiakkut kuulersunga. Kuunarniartunga, na? Masaqarnequma. Aana maaffikora ippassaq. Taava ullumi aana maaffiga. Uanga aamma maavunga. Ilaq. Taava aana ammukarfissara. Assililaariarlunga. Qimmerpalaannguaq Nasaasaap qaavaniit ungasitsigisoq qimmit. Qimmerpalaannguaq miaggoortut qiluttut. Nå. Ammut. Tunullunga ammukkalerpunga. Sianinngeqqissaarlunga ammukarpunga. Taava tummagassat. Imminut inorsinnaveersaarnikuuvunga. Aqqutiliorama 21. maj. Siuliani. Eqqissisimaqqissaartumik ammukarpunga. Aajuna. Kalaallit tiguara. So. Taava allunaasaq. Allunaasaq. Naggataaq aajuna. Tassa. Taava. Tummarluarniarsariinnaavippunga. Imaat. Quanginnassanama. Taava uani. Simusaallunga uani. Simunut. Inna. Sådan. Yes. Qaangiuppoq. Tassa ajornarneq. Aana. Ajornarneq taava. Tappikunga. Qaangiuppoq. Yay. Aqqarpara. Una. Taava una ammut, ammukajaq. Unammoq. Så. Aamma sisoortorniarami. Kisianni tunumut saallunga. Sisoortorniarluni ajussaqaaq uani. Ammukajaq. Apu ila ammanngilaarami. Immaqa tummarlugu. Taamaattumik sianileqqissaarlugu. Taava. Aamma ugguunnarnikuuvunga ammut. Tunullunga aqqutiliorpunga ugguuna ammut. Kingullermik. Aamma massakkut taamaaliussuuvoq. Qujanaqaaq una aqqutiliorluarsimagama. Akulikittut. Qanorooq. Maunga. Siumut sammisinnaanngilanga sisooqinanga. Aamma. Ammukajaarujukinna. Så. Siumut saassinnaanngorpunga. Allaanngilaq kananeerannguamiittoqartoq. Uffa illoqarfimmi. Håndartut firehjulertut tusaasinnaallugit. Allaanngilaq kananinnguamit. Ippassaq 21 uani sisunikuuvunga. Massakkut sisuniaruma manngerpoq ajorpoq. Ajussooq. Aputaa ai. Yes. Ajunngitsuarpoq. Taava qummukarama aqqutikka ilaassavakka. Uani sisunikuugama. Ingillugu. Immaqa ajussuunngitsoq naamik. Annernarunartigisoq. Kingullermik sisugama anniarpunga nulukkut. Slush ice-iunermut aput. Sermeeqqat mikisut. Nulunut annernartut. Upsi. Ja. Naa, oqinam sisorniarani. Aputa mattuusa. Kisianni aamma illuanut saallunga. Ammukarlunga. Matut. Sisoorusuunngilanga kanunga ataannaqinunga. Suli. Isumaqarluarnikuuilerlunga. Suli. Aqqippoq. Kissarput aasiit sila. Aamma anoraa tarreriarukku. Pingaaqqutinga. Ammukarfinga. Qummukarfinga, ammukarfinga. Yay. What? Maqaanga. Aamma. Så. Ui! Maavunga. Yay. Nasasaa qujanaq. Qujanarsuaq misigisannut nuannersunut. Ihi. Nererpiarneqannginnama taqussanni tamassilaarallarlunga. Rundstykkersiinnarnikuuvunga, kussangasup Rosenior. Rosenior kussangasup aqqutaaniittoq. Rutiinittoqaraluarpunga kisianni ullumi nerisakka annikinnginnama. Immussuartalik aajuna taavalu rullepølse. Nuanneq misigalugu. Aqqutaa nalunnginneroriarakku oqinneqarsuuvoq misigalugu. Taavalu eqqissisimanerujuullunga. Qaavaniillunga liverujoorama. Facebookikkut taavalu TikTokikkut. Aqqutit erseqqarittorujuupput. Assaammi snescooteri pinnguartarsimapput tappika. Qullasittumut allaat pillutik. Killittarsimapput qullasittut. Nuannisaartarsimapput. Ullumineeraannanngulerpoq aallaqqinnissanut Nuumminngaanniit. Danmarkiliariarlunga Schweizimukartussaavunga. Suli tassami timera pisinnaatillugu misigerusukkakku innasiorneq. Taava pikaniittoq takuasi. Stangiisassui. Ima. Savimerngit. Aqqutit. Imaluunniit tummeraasassuit. Taamaattulimmi Schweizimi innasiussuunga qallorfigalugit tummerfigisarlugit. Nuannerunartissuarakkassuk. Filmiliorumaarpunga. Ikkussuillungalu. Piffissaqartillunga ikkussisarumaarpunga. Isertitigakka. Qummut. Qummut. Sukkut tamaat. Kuaalisut. Tassa aalisut nalunartaramik. Una inussannginnarlugu. Så. Yay. Ammaqarpunga. Oh my gosh. Aqqusineq qamut pivunga. Yay. Nuann qaqqamiinnera. Oqik.